Escúchame, espíritu. ¿Realmente podré ser una bruja como Chariot? Dame la chispa suprema y te dejaré vivir como mi mascota. Eso es mío. Y no es de nadie más. Eso es todo lo que he hecho. Me esforcé mucho. No voy a borrarlo. Tú lo hiciste. De acuerdo. Vamos a tener que responder a eso a toda velocidad. Morirás con ellos. Extíngete con ellos. Wait a minute. ¿Dónde están las brujas? Ah, se fueron volando para detener una cosa rara que parece un misil. ¡Eso es todo, Megatron! ¿Quieres una parte de mí? ¡No las quiero! Fatality. Mission failed. We'll get them next time.